Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diberi oleh Allah kesempatan, peluang untuk menghadirkan diri dalam bimbingan agama walaupun secara online. Mudah-mudahan semakin banyak nasihat demi nasihat yang berpandukan ayat-ayat Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat hidup kita akan terjamin bahagia dunia dan bahagia akhirat. Kita langsung saja kepada topik pembahasan. Pembahasan kita pada hari ini tidak kurang pentingnya, iaitu manusia mesti lalui 5 alam. 5 alam. Ustaz langsung saja baca nota mukaddimah. Berdasarkan keterangan daripada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih, bahawa setiap manusia akan melalui 5 alam. Pertama, alam roh. Yang kedua, alam rahim. Yang ketiga, alam dunia. Yang keempat, alam barzakh. Dan yang terakhir, alam akhirat. Setiap manusia mesti lalui alam ini. Tidak boleh tidak. Kita saat ini sedang berada di alam yang ketiga, alam dunia. Alam dunia adalah alam pertengahan di antara 2 alam sebelumnya, iaitu alam roh dan alam rahim. Alam dunia, alam yang berada di tengah-tengah. Sebab setelah kita tinggalkan 2 alam, kita akan masuk lagi 2 alam berikutnya, iaitu alam barzakh atau nama lainnya alam kubur dan alam akhirat. Jadi kita berada di alam ini. Kita telah lalui alam roh, kita telah lalui alam rahim, kita sekarang di sini. Dan kita akan masuk lagi 2 alam berikut, alam kubur dan alam akhirat. Pada 2 alam sebelumnya, alam roh dan alam rahim, manusia tidak dibebankan dengan apa-apa bebanan. Dalam bahasa Arab, bebanan itu dipanggil taklif. Di alam roh dan di alam rahim, manusia tidak dibebankan dengan apa-apa bebanan atau taklif, tetapi taklif atau bebanan bermula ketika manusia berada di alam ketiga, iaitu alam dunia sekarang ini. Kita hidup di atas dunia ini
ada bebanan yang mesti kita pikul. Oleh sebab itulah Islam telah menetapkan manusia mula mendapat bebanan atau taklif jika mereka sudah mukallaf. Nah, mukallaf dari kata-kata taklif. Taklif itu bebanan, mukallaf artinya orang yang dibebankan dengan perintah agar dilaksanakan, dibebankan dengan larangan agar dijauhi. Itu sebabnya orang mukallaf ada dua syaratnya. Aqil, berfikiran waras, baligh, dan sampai umur baligh. Sebab itu walaupun baligh umur 30, 40, 60, 70, dah lebih dari baligh, tapi bila akalnya tidak waras, sudah tidak ingat lagi, sudah nyanyuk, sudah pikun, maka dia tidak diwajibkan melaksanakan perintah Allah, termasuk salat. Juga kalau mereka melakukan perkara-perkara dosa, mereka tidak diberi dosa sebab akal tidak function. Demikian juga sebaliknya, walaupun anak-anak pintar tapi umurnya baru 5 tahun, baru 7 tahun, belum lagi baligh, juga tidak dibebankan dengan taklif. Jadi syarat menjadi manusia mukallaf ada 2, sampai umur dan fikiran waras. Mereka ketika itu wajib melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Itu sebabnya kita selalu tegur. Umur sudah 15 tahun, 17 tahun, 20 tahun. Masih lagi tidak salat. Masih lagi dedah aurat bila keluar rumah. Masih lagi berbohong. Masih lagi meninggi suara pada ibu bapa. Walaupun ibu bapa sudah bimbing, tapi degil, keras hati. Tunggu sajalah nanti di akhirat balasannya. Sebab kita ada alam lagi. Kita bukan jenis Abu Jahal, Abu Lahab yang tak percaya adanya hari kiamat dan hari berbangkit. Itu orang kafir musyrikin. Kita dah jelaskan hubung kait juz amma dengan akidah. Karena mereka musyrikin penyembah berhala, tak percaya adanya hari berbangkit. Oleh sebab itu, selagi hayat di kandung badan, manfaatkanlah, enjoylah dengan apa yang kita rasa ingin enjoy. Tak. Orang yang beriman, dia tahu. Jangankan di akhirat, di alam barzakh, alam kubur, dia sudah akan disiksa oleh Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Bagus juga ayat ini kita tahu. Ayat 72 dari surat Al-Ahzab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Terjemahan ayat. Sesungguhnya kami telah mengemukakan amanah kepada langit, bumi dan gunung ganang. Kami telah mengemukakan. Aradna, kami pernah offer. Kami pernah tawarkan amanah pada langit, bumi dan gunung ganang. Lalu bagaimana sikap makhluk-makhluk besar tersebut?
فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. Lalu ketiga-tiga makhluk besar itu enggan memikul amanah karena mereka bimbang tidak dapat melaksanakannya. Bimbang. Mereka tolak. Allah offer. Langit, bumi, gunung ganang, maukah kamu memikul amanah ini? Apa makna amanah? Barangkali penjelasan ini yang Ustaz dapat dari kitab-kitab tafsir boleh menolong kita apa makna amanah. Nabi Adam alaihi salatu wassalam, maaf, kita teruskan dulu. Setelah langit, bumi, gunung gandang enggan memikulnya, wa hamalahal insan, lalu manusia sanggup memikulnya, wa hamalaha, lalu dipikullah amanah itu oleh annas, manusia. Baru kita bawa cerita ini. Setelah Allah offer pada langit, bumi dan gunung ganang amanah ini, mereka takut, bimbang memikulnya. Mereka enggan memikulnya. Fa'abaina an yahmilnaha. Ingat hadirin dan hadirat, enggan dalam tafsir, enggan dalam Al-Quran ada dua jenis. Pertama namanya enggan takabbur. Sebagaimana keengganan iblis sujud pada Adam setelah mendapat arahan Allah, usjudu li Adam, fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Aba, dia enggan. Wastakbara, dia takabur. Oleh sebab itu dia termasuk orang-orang yang ingkar, kafir. Takabur, maaf, enggan itu namanya enggan takabur. Ada jenis enggan lagi yang kedua, yaitu enggan tawadhu'. Pertama enggan takabur, yang kedua enggan tawadhu', enggan rendah diri. Ada juga orang yang enggan tapi rendah diri, humble. Umpamanya baru 3 hari bekerja sebagai office boy di satu syarikat di Petaling Jaya. Sedangkan dia berasal dari kampung. Begitu bos suruh, kamu tolong antarkan ini surat di section sekian sekalian Petaling Jaya. Kerja baru 3 hari. Baru pertama kali sampai di Kuala Lumpur. Lalu dapat tugas daripada bos supaya menyampaikan sesuatu ke alamat di Petaling Jaya. Bos, mohon maaf, saya baru 3 hari bekerja, tak familiar lagi kawasan Petaling Jaya. Boleh tak disuruh orang lain dulu? Saya sedang mempelajari kawasan itu. Ini namanya enggan tawadhu'. Tetapi kalau ada bos, boy, office boy, sudah kerja 3 tahun, dah familiar bagi dia kawasan Petaling Jaya. Bos suruh, alah bos, saya, tak ada orang lain ke? Itu namanya enggan takabur. Nak buat contoh saja. Jadi keengganan langit, bumi dan gunung ganang
memikul amanah, itu namanya enggan tawaduk. Itu sebabnya ada kata-kata mereka bimbang tidak dapat melaksanakannya. Setelah langit, bumi dan gunung ganang enggan memikulnya, wa hamalahal insan, lalu amanah itu dipikul oleh manusia. Sejarahnya macam ini. Setelah langit dan bumi serta gunung ganang enggan memikul amanah, lalu Allah offer kepada Adam, "Ya Adam, maukah engkau dan anak cucumu memikul amanah?" Lalu Allah Subhanahu Wa Taala ditanya oleh Adam, "Apa yang kami akan dapat jika kami bersedia memikulnya?" Jawab Allah, "Jika kamu patuhi segala kandungan yang terdapat di dalam amanah tersebut, suruhan-suruhannya kamu dan anak cucumu laksanakan. Larangan-larangan dalam amanah itu kamu dan anak cucumu jauhi untukmu syurga. Tapi bila kamu menyanggupi memikul amanah tersebut, lalu suruhan-suruhan dalam amanah tersebut tidak dilaksanakan, justru larangan-larangan dilanggar, untukmu neraka." Di atas riwayat inilah para ulama tafsir menafsirkan amanah itu adalah agama. Amanah itu adalah agama. Itu sebabnya ada hadis Nabi, "La dina liman la amanatalah." Tidak ada agama orang yang tidak pegang amanah. Okey, itu sekedar penjelasan. Itu sebabnya di sini Ustaz jelaskan bahawa maksud daripada amanah di sini adalah tugas-tugas keagamaan. Tugas-tugas keagamaan. Dan jangan kita kata, "Allah sayang betul lah, mengapa dulu Datuk tidak tolak saja? Mengapalah Datuk dulu taken agreement, setuju memikul amanah?" Ingat, istilah memikul ni dalam bahasa Arab, dia sama dengan istilah orang-orang Melayu. Betul tak? Orang Melayu selalu menyebut, yang ringan sama-sama dijinjing, yang berat sama-sama dipikul. Kalau Allah gunakan wahamalahal insan, lalu manusia bersedia memikul agama, maknanya agama itu adalah sesuatu yang memang berat. Jangan kita salahkan datuk kita Adam yang menyetujui untuk memikul disebabkan karena setuju memikul agama atau amanah itulah akhirnya Adam diberi oleh Allah akal untuk menimbang mana baik mana buruk. Bukan hanya itu. Untuk manusia Allah Subhanahu Wa Taala turunkan Al-Quran, kitab dari langit untuk pedoman, hudal linnas. Tidak cukup kitab. Allah utus rasul, orang terbaik setiap generasi untuk membimbing mereka. Akal diberi. Allah tak beri akal itu pada langit, bumi dan gunung ganang. Allah tidak utus rasul untuk membimbing langit, bumi dan gunung ganang. Allah tidak turunkan Quran, kitab dari langit untuk membimbing langit, bumi dan gunung ganang. Tak. Tapi untuk insan. Begitu kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Tapi kalau degil juga boleh. Tak perlu terikat dengan kehendak agama. Boleh. Manusia boleh bebas daripada kehendak agama. Suruhan tak perlu buat. Larangan, langgarlah, tak menjadi masalah dan tak dosa. Tapi dengan syarat, minta pada Allah, tolong cabut akalku ya Allah. Sebab bila dah gila, apa saja yang kita buat tidak ada dosa. Persoalannya, mau atau tidak jadi orang gila. Minta maaf, istilah ini sepertinya macam kasar. Tapi prinsipnya macam itu. Akal ada.
Quran ada, dijamin hingga kiamat, tidak boleh dipalsukan. Hadis-hadis sahih Nabi banyak, tapi tetap durhaka pada Allah Azza wa Jalla. Okey. Cukup ini sebagai mukaddimah. Nah, sekarang kita kaji alam demi alam. Alam demi alam. 5 alam yang dilalui oleh manusia. Ustaz yakin para pemirsa sekalian dah tahu pun, dah selalu dengar perkara ini. Tapi anggap sajalah ini sebagai reminder untuk mengingatkan balik. Ingat balik supaya jangan leka. Sebab sudah menjadi sifat semula jadi manusia, mereka leka. Ditambah pula, Allah dah izinkan iblis dan syaitan untuk menggoda manusia agar sama-sama nanti di akhirat bersama mereka dalam neraka. Jadi manusia perlu diingat selalu. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Beri ingatlah wahai Muhammad, karena peringatan itu, tazkirah itu sangat berguna bagi orang-orang yang beriman. Nah, di sini rahasianya. Itu ayat 55 dari surat Az-Zariyat. Apa dia ayat 56? Semua kita tahu ayat 56, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku, kata Allah. Ibadat pada Allah. Itu ayat 56. Tapi ayat 55, coba tengok dia punya kesinambungan. Coba tengok dia punya hubung kait. Ayat 56 menyuruh manusia dan jin agar menyembah Allah, beribadat pada Allah. Tapi sebelum itu ayat berbunyi, fadzakir. Beri peringatanlah hai Muhammad. Beri nasihatlah kepada umatmu wahai Muhammad. Karena tazkirah, peringatan itu berguna bagi orang-orang beriman. Ini memberi isyarat. Hubung kait antara dua ayat tersebut, 55, 56. Ibadat 56, tazkirah 55 memberi isyarat. Orang yang tidak suka mendengar tazkirah, ibadatnya tak akan sempurna. Itu kata ulama. Apalagi kita semua tahu, ibadat pada Allah mesti ada ilmu. Malas mendengar, memang akan jahil. Malas mendengar tazkirah, malas mendengar peringatan demi peringatan, kamu beribadat pada Allah mesti ikhlas lillah, jangan buat syirik, jangan syirik besar, syirik kecil pun tak boleh, iaitu riya'. Kamu beribadat pada Allah mesti ikut cara Rasulullah, jangan ikut cara lain. Semua itu tazkirah. Tapi bagi orang yang tidak dengar ini semua, ibadatnya barangkali banyak, tapi besar kemungkinan ibadatnya tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Coba lihat. Itu sebabnya Allah senantiasa berfirman dalam Al-Quran, Sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Taati maknanya buat suruhan, jauhi larangan. Macam mana tidak buat bila ilmu tak ada? Kami dengar maknanya kami himpun knowledge. Kami himpun ilmu. Sami'na. Baru setelah sami'na wa ata'na kami taat. Sebab ketaatan tak akan sempurna tanpa ilmu. Okey. Alam pertama yang dilalui oleh manusia namanya alam roh. Alam roh. Jauh sebelum Allah mencipta manusia pertama, yakni Adam, daripada tanah, kita umat manusia sebenarnya telah wujud. Kita sudah ada. Hanya saja ketika itu kita berada di alam roh. Alam itu namanya alam roh. Kita sudah ada. Cuma berada di alam roh. Hakikat ini diisyaratkan oleh Allah di dalam firman-Nya.
Perhatikan ayat yang ke-172 dari surat Al-A'raf. Semua kisah dalam Quran adalah benar belaka. Jangan sampai tak percaya. Ada pula kita sudah ada sebelum Adam. Itu keberadaan kita dalam bentuk jasad. Sekarang kita tidak bercakap, kita sudah ada sebelum Adam dicipta. Ini ayatnya. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. Terjemahan ayat. Dan ingatlah ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam dari sulbi mereka, dan Allah mengambil kesaksian terhadap jiwa mereka seraya berkata, bukankah aku ini Tuhanmu, hei sekian roh, hei sekalian roh manusia. Bukankah aku ini Tuhanmu? Kata Allah bertanya. Mereka semua roh manusia menjawab, betul, engkau Tuhan kami. Kami menjadi saksi. Kami lakukan yang demikian itu, kata Allah, agar di hari kiamat kamu tidak mengatakan, sesungguhnya kami, anak cucu Adam, adalah orang-orang yang lengah terhadap perkara ini, yaitu keesaan Tuhan. Mau ditafsirkan akan jadi panjang. Tapi begitulah singkatnya, alam ini sepakat ulama tafsir mengatakan, pertanyaan Allah tersebut adalah di alam roh. Jauh sebelum Nabi Adam dicipta. Roh semua manusia. Termasuk roh orang kafir. Termasuk roh Donald Trump. Termasuk roh Obama. Termasuk semuanya roh. Ketika itu semua roh menjawab, benar, engkau adalah Tuhan kami. Kami bersaksi. Itu sebabnya setelah berada di alam dunia ini, untuk mengekalkan keislaman kita di alam roh itu, kita perlu bersaksi. Ini yang disebut dengan syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan aku bersaksi Muhammad itu Rasulullah untuk manusia pada akhir zaman. Itu sebabnya Allah berfirman, itu sebabnya Rasulullah bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, kullu mauladin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah dilahirkan dalam fitrah. Fitrah maknanya suci, boleh. Fitrah dengan makna Islam juga boleh. Lahir dalam Islam. Itu sebabnya bunyi ayat atau bunyi hadis, kedua ibu bapa lah yang menyahudikannya. Kedua ibu bapa lah yang akan menasranikannya. Ibu bapa lah yang akan memajusikannya. Tidak disebut ibu bapa lah yang mengislamkannya. Sebab dia lahir, born in Islam. Itu sebabnya bila orang kafir masuk Islam hari ini, orang sudah tidak panggil lagi convert, tapi revert, yaitu back to basic. Itu dia asalnya. Pengetahuan tentang hakikat alam roh ini sangat terbatas. Sebab alam itu hanya terdapat dalam ilmu Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada surat Al-Isra ayat 85 menyebut perkara ini. Yas'alunaka 'anir ruh.
Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu, hai Muhammad, tentang roh. Jawablah olehmu, roh adalah urusan Tuhanku. Allah suruh Nabi Muhammad yang ditanya tentang roh, jawab. Aku tak boleh jawab apa itu roh, sebab roh itu urusan Tuhanku. Lalu Allah sebut sebabnya. Sebab kamu tidak diberi ilmu kecuali sangat sedikit sekali. Itu sebabnya bila pembahasan tentang masalah roh, jangan kita bahas terlalu jauh. Sebab itu perkara gaib. Dan perkara gaib itu adalah urusan Allah. Nabi Muhammad juga boleh mengetahui perkara gaib. Namun dalam hal ini, Nabi Muhammad pun dilarang. Katakan saja, hai Muhammad, kepada yang bertanya tentang roh. Roh itu urusan Tuhanmu. Jadi, dalam hal ini, alam pertama ini, alam roh, kita tidak akan bahas. Sebab bila banyak bahas, nanti boleh menyimpang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita langsung saja masuk ke alam yang kedua. Alam kedua namanya alam rahim. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan tentang alam ini di dalam firman-Nya dalam surat Al-Hajj ayat 5. Ayatnya agak panjang. Ustaz salin sedikit daripada permulaannya. Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibim minal ba'ts, fa inna khalaqnakum min turab, summa min nutfah, summa min alaqah, summa min mudghah, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqah. Ayatnya panjang. Ustaz terjemahkan saja. Sekalian manusia. Allah panggil manusia. Bukan ya ayyuhalladzina amanu. Ini memberi makna. Manusia, selagi namanya manusia, lelaki ke, perempuan ke, mukmin ke, kafir ke, munafik ke, semua mereka itu dipanggil oleh Allah. Karena Allah hendak beritahu. Apa kata Allah? Sekiranya kamu, wahai manusia, ragu-ragu akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu, manusia pertama aku cipta daripada tanah. Siapa dia? Adam. Kemudian salah silah keturunannya aku jadikan daripada nutfah, sperma, mani. Kemudian berubah sperma mani itu menjadi alaqah, segumpal darah. Kemudian berubah lagi segumpal darah itu menjadi seketul daging. Kami letakkan janin itu di dalam rahimmu. Ada yang menjadi dan ada pula yang tidak menjadi. Ada yang menjadi maknanya selamat lahir dan ada pula keguguran. Ayatnya panjang. Summa nukhrijukum tifla. Bila dah tiba masanya kami akan keluarkan janin itu dalam bentuk baby. Lihat hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kalau anda dulunya terlanjur mengatakan manusia berasal dari monyet, tolong tobat segera. Tolong tobat segera. Karena terlalu terpengaruh dengan teori Darwin. Darwin mengatakan dengan teori evolusinya, manusia hari ini secara berangsur-angsur menjadi manusia hari ini, dulunya monyet. Itu teori evolusi.
secara berangsur-angsur. Dulunya monyet, monkey. Allah Subhanahu wa taala yang mencipta manusia yang sebut. Allah lebih tahu manusia itu berasal dari mana. Allah yang sebut. Manusia, sekiranya kamu ragu-ragu lagi akan adanya hari berbangkit, ketahuilah, manusia pertama aku cipta daripada tanah, yaitu Adam. Sesuai dengan sabda Nabi, kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu berasal dari Adam dan Adam dicipta dari tanah. Kemudian silsilah keturunanmu, bila kawin, laki-laki perempuan kawin, lalu mereka berhubungan, hasil daripada percantuman mani lelaki dan telur wanita 40 hari pertama dalam bentuk sperma, mani, kemudian peringkat kedua menjadi segumpal darah, kemudian menjadi seketul daging. Allah ceritakan semuanya dalam surat Al-Hajj ayat 5. Itu sebabnya seorang ulama dari Perth, Australia, berbangsa Arab, apa kata beliau? Jika ada umat Islam yang mendakwa manusia berasal dari monyet, itu bermakna dia tidak faham Quran. Dia tidak baca Quran. Kalaupun baca, tak faham. Padahal begitu clear dalam ayat 5 surat Al-Hajj. Lalu beliau menambah, matlamat dan tujuan Darwin membuat teori itu, kata beliau, tidak lain tidak bukan, ialah supaya memutuskan hubungan insan dengan kalam ilahi. Itu kerja syaitan. Dan Darwin itu adalah syaitan insan yang ingin menjauhkan manusia daripada jalan Allah. Kita kena yakin segala sesuatu yang apabila bercanggah dengan Al-Quran, bermakna itu ajaran sesat. Itu sebabnya berkali-kali kita ulang-ulangi, fahami Al-Quran, fahami Al-Quran. Kewajiban kita terhadap Quran bukan hanya beriman dan membaca, tapi juga faham, amal dan sebar-sebarkan. Kemudian ayat tersebut, ayat 5 surat Al-Hajj diperkuatkan lagi oleh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Bagi kita yang memiliki kitab himpunan hadis 40 oleh Imam An-Nawawi, dia terdapat pada hadis yang keempat, membahas dengan panjang lebar hadis berikut ini. Cuma kerana panjang, Ustaz ringkaskan saja. Adanya alam rahim ini diperkuatkan lagi oleh hadis sahih Bukhari Muslim. Yang ringkasannya, pertama, manusia dicipta oleh Allah di dalam perut ibunya. Ada kekurangan ya, nota Ustaz. Tak maaf karena semalam agak kurang sehat. Ustaz buat nota ini habis subuh tadi. Jadi agak tergesa-gesa. Ada sedikit kekurangan. Pertama, manusia dicipta oleh Allah. Allah tertinggal di sini dalam perut ibunya. Macam mana fasa demi fasa janin dalam perut ibu itu 40 hari pertama dalam bentuk nutfah. Sesuai dengan ayat tadi. Fa inna khalaqnakum min nutfatin, nutfah, iaitu mani atau sperma. 40 hari kedua alaqah, iaitu segumpal darah. 40 hari berikutnya iaitu mudghah, seketul daging. Di mana letaknya itu semua? Dalam rahim ibu. Selanjutnya hadis tersebut menyebut, setelah genap 120 hari, maknanya 3 kali 40 kan 120. 120 hari sama dengan 4 bulan bila dibagi 30. Lalu Allah SWT utus malaikat untuk menentukan keadaan ke atas janin itu. Allah utus malaikat. Selain meniup roh, juga
Allah Subhanahu wa taala suruh agar malaikat tetapkan 4 perkara. Iaitu tentang rezekinya, tentang ajalnya, begitu juga amalannya, dan yang keempat, apakah janin itu kelak akan bahagia atau menderita, semua ditetapkan oleh Allah melalui malaikat tadi. Selain daripada meniup roh. Di sini juga ada sikit kekurangan, iaitu meniup roh. Sebenarnya ada kata-kata meniup roh. Itu sebabnya kata Imam Al-Ghazali, janin dalam rahim ibu, barulah dia hidup dengan roh setelah umurnya 120 hari. Sebab 120 hari itu Allah utus malaikat, selain tiup roh, juga menetapkan 4 perkara tadi. Namun demikian kata Imam Al-Ghazali, janin yang dikandung tetap haram digugurkan walaupun sebelum 4 bulan. Walaupun sebelum 4 bulan. Tapi Pak Ustaz, betul tak janin itu baru bernyawa setelah 4 bulan? Jawab Imam Al-Ghazali, betul. Betul. Setelah 4 bulan dia baru ada roh, bernyawa. Tetapi sebelum 4 bulan, dia juga hidup. Hidup dengan makna an-numu. Hidup dengan maksud an-numu. Tanpa roh, tapi hidup dengan an-numu, maknanya dia berkembang. Berkembang. Dari fasa sperma ke fasa darah, ke fasa mudghah. Itu juga namanya hidup. Cuma hidupnya tanpa roh. Sebelum 4 bulan. 4 bulan ke atas itu baru bersama roh. Kata Imam Al-Ghazali, dalam umur berapapun janin itu digugurkan, tetap berdosa. Cuma semakin besar umur janin itu, semakin besar pula lah dosanya. Wallahu a'lam. Demikian pandangan Imam Al-Ghazali. Nah, sekarang kita berpindah dari alam rahim dengan dalil-dalilnya, kita berpindah ke alam dunia. Setelah dilahirkan, maka bermulalah manusia memasuki alam dunia. Sekarang ini, hadirin dan hadirat, serta para pemirsa yang saya hormati, tahu tak apa makna dunia? Dunia maknanya dekat. Dunia maknanya hampir. Itu hampir kepada kebinasaan. Ini dia. Kata orang Arab, sumiyatid dunya ad-dunya lidunuwiha ilal halak. Dunia dinamakan dunia karena maksud dunia ialah dekat kepada kebinasaan. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat ketika Isra Mi'raj, dalam perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh satu nenek tua yang bungkuk bertongkat. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Kata Jibril, jangan engkau jawab panggilan nenek tersebut. Jalan terus. Setelah meneruskan perjalanan, Nabi Muhammad tergerak nak bertanya, "Ya Jibril, siapa nenek tua bertongkat bungkuk tu?" Kata Jibril, itulah dia gambaran dunia. Itulah dia gambaran dunia. Sebagaimana biasanya nenek tua yang bungkuk bertongkat itu tak lama lagi akan binasa, mati, macam itulah umur dunia ini. Tak lama lagi akan hancur. Begitu kata ulama hadis. Jadi walaupun Nabi Muhammad tidak tegur nenek tersebut, tapi umatnya tetap suka kepada dunia. Mudah-mudahan sebagaimana kita sebutkan semalam atau 2 hari yang lalu, keterikatan hati kita dengan dunia ini biar berpada-pada sajalah.
Sebab semuanya kita akan tinggalkan. Semua kita akan tinggalkan. Ingat selalu ayat 77 dari surat Al-Qasas. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Gunakanlah anugerah ilahi untuk bekal akhiratmu, tapi jangan lupa nasibmu di dunia ini. Mengapa disebut akhirat dahulu? Gunakan lidah, gunakan akal, gunakan telinga, gunakan mata, gunakan tenaga, semua untuk bekal akhirat. Tapi walau bagaimanapun, jangan lupa rehat. Jangan lupa layan isteri, jangan lupa layan anak-anak. Jangan lupa makan. Jangan lupa tidur. Tapi itu diletakkan nomor 2. Nomor 1, akhirat dulu. Ini ada kaitannya dengan topik yang Ustaz susun sebelum ini. Dia ada kaitan antara satu dengan topik-topik berikutnya. Jadi apabila kita faham, maka kita akan faham. Itu sebabnya tazkirah tak cukup hanya sekali saja atau satu topik. Banyak topik yang perlu dibahas sebab dia berkait-kaitan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Okey. Minta izin jemaah. Boleh bang. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Dunia dinamakan dunia karena dunia ini dekat dengan hancur, dekat dengan binasa. Maksudnya kita berada di alam ketiga ini, iaitu dunia sangat singkat jika dibandingkan dengan 2 alam berikutnya, alam barzakh dan alam akhirat. Kita tinggal di dunia ini bagaikan musafir, kata Nabi. Kita tinggal di dunia ini bagaikan musafir yang sedang menuju ke suatu destinasi. Di sini bukan tempat tinggal kita. Tempat tinggal kita yang sebenar itu dia di depan kita. Allah SWT ingatkan orang-orang beriman agar jangan lalai ketika berada di atas dunia ini daripada mengingati Allah. Berkali-kali Allah Subhanahu wa taala sebut. Itu sebabnya tadi di alam roh lagi manusia sudah berkata, apa kata Allah? Aku ambil penyaksian dengan kamu, hei manusia. Siapa aku? Tahukah kamu siapa aku? Bukankah aku ini Tuhanmu? Semua manusia mengakui di alam roh. Kami mengaku engkaulah Tuhan kami. Kami bersaksi. Apa kata Allah? Aku minta pengakuan itu di alam roh supaya kamu nanti jangan ada alasan. Ya Allah, kami lalai terhadap hari ini. Lihat pada muka surat 1. Supaya kami nanti kami lakukan yang demikian, minta penyaksian manusia di alam roh adalah orang-orang pada hari itu, agar di hari kiamat nanti kamu tidak mengatakan, sesungguhnya kami anak cucu Adam adalah orang-orang yang lengah terhadap keesaan engkau ya Allah. Itu sebabnya masalah tauhid adalah masalah yang paling utama untuk menolong kita di akhirat nanti. Ingat selalu, tempat asal kita umat manusia adalah syurga. Ingat selalu, tempat asal kita dulu bukan neraka tapi syurga. Jangan lupa, datuk dan nenek kita Adam dan Hawa diusir oleh Allah dari syurga. Tempat asalnya
lalu diturunkan ke bumi karena mereka mengikuti bisikan syaitan. Syaitan senantiasa berusaha untuk memesongkan kita dari jalannya yang lurus, dari jalan Allah yang lurus. Syaitan senantiasa berusaha. Ingat, makna syaitan, tadi makna dunia. Dunia dinamakan dunia karena dekatnya kepada kebinasaan atau kehancuran. Nah, syaitan lain lagi. Asyaitanu ba'idun anil haq. Makna syaitan pula ialah segala yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitanlah itu. Sedangkan kebenaran pula ialah segala yang datang daripada Allah. Allah berfirman pada ayat 147 Al-Baqarah, Al-haqqu bir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu janganlah kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya segala yang Allah katakan dalam Quran benar belaka. Nah, sekarang kita ingin percaya cakap Darwin ke dengan teori evolusinya bahawa manusia berasal dari monyet, atau ingin dengar cakap Allah dalam ayat 5 surat Al-Hajj. Kita tinggal pilih saja. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut oleh Allah dalam surat Al-Kahfi, wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan, hai Muhammad, pada umatmu, kebenaran yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu. Siapa di antara kamu yang ingin beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir, biarkan dia kafir. Nabi Muhammad datang bukan untuk, tapi hanya menyampaikan saja. Make your choice. Tak jadi penghuni syurga atau penghuni neraka. Ingin ikut ajaran Allah ke atau ajaran syaitan? Ingat, makna syaitan segala yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran. Ingat, berdasarkan ayat 112 dari surat Al-An'am, syaitan ada dua jenis. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi setiap nabi itu ada musuh. Lalu Allah explain, musuh para nabi ada dua, yaitu syaitan insan dan syaitan jin. Namrud di zaman Nabi Ibrahim, confirm itu adalah syaitan insan yang campakkan Ibrahim ke dalam api. Firaun adalah syaitan insan. Abu Jahal, Abu Lahab adalah syaitan insan yang menentang ajaran Nabi. Oleh sebab itu dalam hidup kita perlu berkawan, cari pemimpin, orang yang boleh membawa kita kepada ajaran Islam, bukan kepada mengajak kita menghina Islam. Sangat salah pilihan itu. Pilihlah, berdoalah, ya Allah, kami mohon kepadamu, kiranya Engkau angkatlah pemimpin-pemimpin kami, orang yang ada jiwa keislaman, sehingga agama kami menjadi sempurna, dapat melaksanakan syariat-Mu dengan sempurna. Jangan Engkau beri, ya Allah, pemimpin kami orang-orang yang cenderung pada orang-orang kafir, yang hanya akan membuat kami serba salah dalam banyak hal. Agama, dalam semua hal, sama ada dalam bentuk negara, dalam bentuk masyarakat, dalam bentuk peribadi, agama mesti kita dahulukan. Sebabnya banyak sungguh ayat-ayat Quran dan hadis Nabi
menyuruh kita dalam hidup ni utamakan faktor agama. Waktu baru faktor ekonomi, faktor itu kemudian. Kemudian faktor agama. Coba tengok doa yang diajar oleh Nabi pagi dan petang. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, berilah kesejahteraan kepada kami dalam agama kami, dalam keluarga kami, dalam masyarakat kami. Fi dini dahulu. Coba dengar doa yang diajar oleh Nabi. Allahumma aslih dini. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami. Dunia nombor 2. Setelah agama, perbaikilah agama dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Baru yang ketiga, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Coba kita semuanya minta perbaiki agama. Ya Allah, berilah kami pemimpin-pemimpin yang ada jiwa agama, yang membuat kami menjadi tenang beragama, melaksanakan kehendak-Mu, ya Allah. Menjauhi larangan, bukan mengajak kami, atau pemimpin yang suka menghina agama-Mu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Nah sekarang, setelah selesai dunia ini, kita akan mati. Mati maknanya kita akan tinggalkan dunia. Manusia bila mati bukanlah mati begitu saja. Dia akan melalui 2 alam lagi. Alam tersebut namanya alam barzakh. Alam barzakh ini dinamakan juga dengan alam kubur. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ayat ini cukup popular pada peringkat awalnya, yaitu kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Setiap yang bernyawa akan merasakan mati. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cobaan. Dan kamu akan dikembalikan hanya kepada kami. Coba tengok. Allah kata, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa mesti mati. Maknanya kita yang ada nyawa sekarang ni, mesti mati. Lalu Allah SWT uji kita dalam hidup ini dengan kebaikan dan keburukan sebagai ujian. Dan Allah akhiri ayat itu, pada kami semua kamu akan kembali. Itu sebabnya bila ada orang mati, kita selalu sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kami semua milik Allah dan kepada Allah semua kami akan balik. Minta maaf, tim minta sedikit masa, agak 5 minit untuk betulkan kerana terdapat kekaburan dalam gambar. Silakan. Terima kasih.